Nigo omujumbe w'ebunge ya Burabu Omuske Patrick Osero nigana akanire obotuki gokorwa enchere konda yokorema enyumba ya kebara esukuru y'oboroso ya Chinche eyo yairira amakweri abantu bane ko abo babete bakugwerwa n'eliroba kukwana nchingeki akore taro ya egoika ase esukuru yegotoka se wodi ya Kyabonyoro ekaunti Nyamira nigo omujumbe yo hairire chingeki ekyo na gotuma amagombae ase chiamate ase boigo aruro kubolia gochia sabarai bachichamo na gosira chiamate ekyo chingeki chigabagendete koroberi omeyega ya matanga yogo chikobaini. Jenguru Patrick Osero umuchumbe oburabu era naika gaiga no muichano sana mangana antwanya igwete kurwigoro na bete nacha kutabia abantu ba gaiga zicha Chinche poleni sana abana baitu basirite anda abana bake barenge kwirigeria ekonda barenge gukora eyokunye cho ngo tabie kenyoronga pole sana na ninche ntware chingaki ntarire kiromuchi eso esa basirite togende torra mahitaji yabo toteme gokonyana esi chingaki munechi ni chingaki tobonete ko bamu aiga bagirwe kiranya yo sana aba murabane usiria magimabo ese nchira muneye lakini gento gyo komisana aba bante biringa no aba barenge kwagaje choye abo bagajite choye chichinde wono munarira bari kwanyuka asaiga nchege ntonko bori nga abantu mbare tobwate bakurunga works officers babonete gutarira chi project mune echo na bekuru muno mutinyo mugima site engineers babonete gucha barigereria bamutenga agaiga isuwa ikire wagosire aiga mbiyore for example echo nere twaroseti Kyabanyoro girls and amara barengo na barenge kwanyuka munaya lakini site engineer nabo yachite egakani mu contract akamatenga gwaikire chibuti sano gwaikire sita tigera agabu kura korogera chibuti ejinane igaiga ejigwa korire chibuti ejisano enane kura korogera to reinforce umana kogendere guchinse bona abanyumite konye baikire buti 25 na ndi bagenderete abo tango mu site engineer nabayengo chabate binaki aigadira baneri kongo kura korogera iguru gaiga utaragenda guchinse igo ntegete gotebia abasikari abatuki tigabarigiririe ngaki echoye yaena netwe omonto nyetwe na bwate capacity na tumite chi professional chinde ko because chicho zwaga chine chinyinge iye nero yo ukayakorira mangana munaye na kitokuburinga obutuku bokoru kabisa onya makoso karoro abantu tigabache bairwese kigambiro bagambi because usiria magima ayaba murabane negentu gyo gochana sana.